Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Luk rui hymei thaylana paloumei gaychamv. Luk kabamv 4, karian 24 khou rui 30. Ai rui nangniw khou kachang kalingna sa e, muhzwng ta karamh khou thu laalou mak ge. Tiki ai rui nangniw khou latling samei kiu hei e. Elija ganv khou tingkum kathumh bu charuk ting kei makna mi kandih kapwm khou tei nap nkou dai nkou kan khou tei, Israel khou meipui mpeyna nai kan de. Tiki Elija ta kaniw daeng khou ndiulou makna Sidon kandih khou Zarephath khou bammei meipui akhat khou ndiulou kan e. Khatni muhzwng Elisa ganv khou Israel khou mphanhmei mpeyna nai kan de. Tiki kaniw ta tigaylou kan mak ge. Siriamei Naaman ta tigaylou kan e. Mi hei chu la khou synagogue khou bammei guay tei lungpuam the. Khoutei kaniw thauna kata kaidai paengc thangc nthau patna, kaniw tuang kaidai paengc khou khou phay key khang nthau pat the. Tiki kamei meic pang chung khou tei tat patna tat kan the. Mi Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Manguizau hei meic guatmei de, lwncha gaymei ni maan kan ni de, tiki ringhpouc ta champouhmeipui ta thuanc bam puni. Proverb 31, karian 30. Aniu guay tuang phuamling khou bammei ntumei kathuic, meicpui kathuic tei hei International Women Day twna saengthuan riulou e. Asei hei kandihmei guay ruina International Women's Day twna ngau bammei tingmik khou hei, pui swmei kathuic ta, ntumei kathuic ta, aniu kaikhunc khou bammei, aniu phuamling khou, aniu tuang state khou, aniu kailuangc khou, aniu tuang India kandih khou bammei kaguay ta saengthuan riuloupui tuang e. Khrista tuang ramgay, Khrista tuang neihla tei nangniw khou gangthuina khou chuzaenghmei rui naina, ntumei tuang khatni meicpui nunc tuang contribution twmei tei hei kaganv kathuina khou ningtow tan tan bam khang meic guayna khou zauzian tiilou diu. Ntumei nunc tuang contribution twmei hei aniu kaikhunc khou, aniu pui rui, aniu chaipi nunc, aniu tanpui nunc hei mpeyna gay dai kaniw ramzian hei charynna khang chaklou sini chak ngam mak ge. Tabui cho tiki, ntumei nunc kazauh makna aniu phuamling khou akhatni aniu lungc bammei bam khou hei panty kaba hei kaguayna ntang ngam ni tu ramh mak ge. Ravguangc rui damcloumei ntumei khatni aniu khang gay kanmei tuang suaihiam kaniw guay ruina phungc guangloumei azuh nai e. Sei hei kaniw khang Ravguangc khou kalumlou khou, huayneylou khou, kaniw ni ravgay rihgayna, tuan gay mak gayna aniu kaikhunc khou, aniu phuamling khou taanv gaymei tei taanv chuyna taanv tan tan bam diu khang. Ziandiangmei guay thiu, asei tuang gaychamv khou aniu guay ruina chulou kan e. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista ruina kakailuangc khou guang datmei tuang pary tei aniu ruina kingtowlou kan the. Sei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina kakailuangc Nazareth khou guang datmei ganv khou hei kata laalou makmei twmei tei aniu ruina kinglou kan the. Kamei ruina Nazareth khou guangna gaychamv dinclouna khatni Poubauhmei rui tiiloumei kaganv tei guang tang the, zauzian ganv tei guang tang the, khatni muhzwng rui salou kanmei tei guang tang the twna kamei ruina nthanmei latrik khou ruina pa patmei ganv khou tei maansei guayna ruina king bammei kaguay ruina ngak the. Tabui cho tiki zauzian lat kakhou pat khwan e. Mi hei Joseph na hamhna cho twna sa kan e. Mi tuang background thei layna Poubauhmei Jisu Khrista ruina sei hei kaniw guay khou meic lat hei rav pat kan tuang e. Muhzwng ta thu kakailuangc khou laalou mak ge twmei tei sei khou aniu Nazareth khou laalou makmei tuang lam khou ruina sa kan tuang e. Jisu Khrista ruina aniu khang hei gay kan tuang dinclou e samei kiu thu, kakailuangc khou kamei hei guang the tiki kamaansei nunc kahak ruina kata laalou mak ge twna ni aniu ruina John tuang gaychamv khou kabamv 1 karian 11 khou tei hylouna aniu pa tow e. Maansei ganv khat ta ganv patmei, maansei ganv khat ta laalou makmei twmei hei aniu panty khou ramh kathiak khat kum tuang, kathaek khat kum tuang e. Samei thu, Ganv khat ta laalou makmei twmei hei ni, charynmei tuang meic lung kabiumei. Tiki kazat khat thu laa pui ganv khou, laalou makmei ganv khou ruina aniu guay challenge nai dina ramh khat gay tuang ta nuhmei tuang ni nai e. Aniu ta laalou makmei ganv khou, aniu marup marian guay rui, heikummei thei society rui laalou makmei ganv khou, tabui sw ni cho? Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu khou, aniu lungc khou katiulou bam tuang e. Nang ta ganv patloumei ganv khou, nang ta laalou makmei ganv khou ata zauc thau o. Ata zauc o. Ata laalou makmei ganv khou, ai hei Bethlehem khou pualou e. Maansei guay rui ata laalou mak ge, kaikham si laalou mak ge. Ai rui akailuangc khou gu makmei ganv khou ata laalou mak ge. Ai rui cross khou thei kaimei ganv khou maansei guay rui laalou mak ge. Tau hei ni maansei mpeyna laalou makmei mpeyna nai e. Kummei zaeng khou ruina Jisu Khrista hei aniu guay khou model re. Ganv khat rui laalou makmei ganv khou hei, tabui thiu swna lung kei nina cho, Ravguangc rui chwnmei khou lung nina cho twmei tei aniu guay ruina zauc khou, Poubauhmei Jisu Khrista ta hei aniu zaucna bam khang e. Ni panty khou lung kabiumei, ryanramei, azuh pana, maansei nunc rui laalou makmei kaganv tei Poubauhmei Jisu Khrista ta ni laalou mak ge. Tiki kamei ruina Ravguangc rui chwnmei khou taanv kan e. Kum tipui zaeng khou rui, thow kummei Jisu Khrista ta laalou makmei kathuic tei Ravguangc ta laalou mak tu e. Kumna thow kummei Jisu Khrista ta laalou makmei kaguay tei, guloumeipu, rigunmeipu, machunmeipu ta laalou mak tu e. Thow kummei Jisu Khrista ta laalou makmei twmei hei, tikuak tigayloumei Ravguangc ta laa mak tu e. Heikum bi zaeng khou rui Poubauhmei Jisu Khrista aniu khou kaluai ta dana salou e. Nang ta laalou makmei ganv khou lung gay riu, ata zauc thau o. Ata laalou mak ge tiki maansei nunc khang ai rui gay taanv talou e. Hei ti kumna nangniw ni gay taanv taanv pat ngam puni de. Ravguangc khou lwm timna lwm o. Heikummei thei ramh guay hei nthuih kani de, nilou e. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei ruina pumtan tiilou diu, nang ta laalou makmei kaguay khou ni kaganv kathuic khou tei khamhmei swna pui nunc swmei kaguay ta neihlamei Women's Day twna chaengthuan riulou da re. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.